asa taulog pun akan nauli akan ada kada tuh dos marokata gabe mama atahom ma boha dia muna daw sa hutan sa maba idoke kami memang lupa na doon jadi maulati man itu hatta maulati manang dihita at dorang sa ulo po kami amang dia muna nga suhuto para anak doon sa perboro adong suku-suku namin perjolo tamu para anak atik buhado pa amang arong nasi calong muna doon sa liarang muna tuna jadi hula-hula muna marga pakpahan gade majalah orang semua mana dia muna masih kumpul mah di bahasa Raja Sikumpul ada nagok tuhami hula-hula marga papa gabe kana horas malah dia terpuji matu hatta jelas niro hatta di Sadaryon nang ojak sadar rumah tangga debat pertanyaan mereka atau marta debat anggiat matu juluan nyarion saya di pasar-pasar tu hatta matu keluarga dan barui beliau mana sida persaulia persamudan anggiat ma hatu bon anak hatu bon nego tupahon ni anak dua matu tu dilas niro hatta sadar Buber kami doa muna kasuhuto para anak do perboru dos kahimuna atong balitan mapagabe tumudak kung masih darurat arimu masuk gabe takas diber kami kamu marsi palorol jelas niro hatta di sadario nungatun masawi jala denggan loka mulai siya jadana saat nama budak sudah terlas niro asa silalang itu masih silalang itu bang dan kang adong nama rumtumut julat tala sadario sudi doh dengan budak marlas kiroa atau ditinggiol puncalo kami pinggan uluk dilas kiroa tu sadario omma pinggan uluk pinggan sitio suara dio atau parti data tujulun nereo tu pahun yang mantan dua manita di batang giat mah uluk nauli uluk nadikan ditumpang ya rata nomor dua di batang pinggan uluk nama resion boras ribu prima pokki baru mantap perkalongan prima todit keseluruhnya luju mah nang diangka pengomongan dohot bikin sitio salah nanti nopo ni pamarenta si palas rohani nator dohot inata surikaya asal patut tujuh marito perintah dia tu dia pangalangka hasuhu tu para nakok perboru totong ma dapat diangka persaulian atau jelas tuh kesadario matanya kita yang ngojak rumah tangga jala asa dapat daun dilunarikan asarat mahita madok uluk tulu horas mah jalan horas pesantai mah